Sor matlo bisodo kami siap dengan sebutamuna jalanunga hubere kami saksir kami dinamoko amataon tujabu-jabuna postor hanami diamat kalibata namoko dobaino diamat kalibata panggabi perforasa kamu selalu pinoparna anak do burunga. Jadi aku nih mau lihat itu nami tua mata di bata to dihasadang ni rohamuna batu pahon akada na obat tunasaur matua mata nang jumolobor kator asa pangidon nami tok tua mata di bata semua nidok yak kamata na perjuluima balitang ko bagawi itu mudal hot sita doan ari mudo gawe maca dinggat kamu masih kau duluan mampuan kadan aku ni taban nami do pati inna hujur di topi ni tapiat tu dia to mangalaka sudah pino perina dua saya dapat nama akka persaulian saya mesti tabatu do perlinggo manis siboro amat tarimataro yang muna mangaleu tua oras-oras mahamu saluhutna di paroro jadi nuaik pe di hamu bonan hasubutol siap kami doat saputra nungamat saya tahu dari kami disudi pabaina munau na bos dorohan nami siap nama mulai saat na paujukot disudi akau dono saya tong mahamuna di bagasan dami dohot di bagasan lasni roh jadi dan kalau kamu pergianya Juli pa masuk Junior, kamu ngano? Ini